Chào thầy. Chào em. Dạ. Chúng ta sẽ bắt đầu vào bài học bằng việc ôn lại một vài các đoạn đối thoại để khởi động nào. Em đọc cho thầy. Привет, Антон. Привет, Антон. Привет, Наташа. Привет, Наташа. Как дела? Как дела? Спасибо, хорошо. А у тебя? А. Спасибо, хорошо. А у тебя? Спасибо, хорошо. А у тебя? Тоже хорошо. Тоже хорошо. Đó là đoạn đối thoại thứ nhất. Chúng ta cùng xem đoạn đối thoại tiếp theo. Привет, Катя. Привет, Катя. Доброе утро, Саша. Доброе утро, Саша. Саша, как дела? Как дела? Нормально. Нормально. А у тебя? А у тебя? Тоже нормально. Тоже нормально. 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 Нормально, да. Đoạn đối thoại thứ ba nè. Добрый день, я Иван, а вы? Добрый день, а чи, а Иван, а вы? Я Иван, а вы? Я Иван, а вы? Добрый день, я Лариса, как дела? Добрый день, я Лариса, как дела? Хорошо, а у вас? Хорошо, а у вас? Тоже хорошо. Тоже хорошо. Chúng ta cùng xem tiếp nào. Так. Добрый вечер, меня зовут Николай. А как вас зовут? Добрый вечер, меня зовут Николай. А как вас зовут? Николай, а как вас зовут? А меня зовут Лена. А меня зовут Лена. Как у вас дела? Как у вас зовут дела? Đánh vần lại nào. Как у вас зовут дела? Em lấy зовут ở đâu ra đấy? À, как... Nó, đánh vần lại từng chữ nào. Как у вас дела? Ага, đúng chưa nào? Đấy. Так вот. Отлично, вы студент? Отлично, вы студент? Да, я студент, а вы? Да, я студент, а вы? Я тоже студентка. Я тоже студентка. Хорошо, chúng ta sẽ cùng nhau xem tiếp nào. Так, ở đây chúng ta sẽ có đoạn đối thoại thứ 5. Em đọc cho thầy nào. Добрый день, Таня. Добрый день, Таня. Добрый день, Виктор. Добрый день, Виктор. Как дела? Как дела? Спасибо, отлично. Спасибо, отлично. Отлично. А у тебя? А у тебя? Тоже хорошо. Тоже хорошо. Так, bây giờ chúng ta sẽ dịch nào. Добрый день, Таня. Xin chào, Таня. Добрый день, Виктор. Chào, Виктор. Как дела? Công việc thế nào? Спасибо, отлично, cảm ơn, rất tuyệt vời. А у тебя, thế còn cậu, тоже хорошо, cũng tốt đấy. Так вот, bây giờ mình sẽ đọc một câu, bạn đọc một câu nào. Добрый день, Таня. Добрый день. Таня. Таня. Добрый день, Виктор. Добрый день, Виктор. Виктор, как дела? Как дела? Спасибо, отлично. Спасибо, отлично. А у тебя? А у тебя? Тоже хорошо. Тоже хорошо. Bây giờ, bạn sẽ tự đọc từ trên xuống giúp mình nào. Đọc hết các chữ nào. Добрый день. Chào. Добрый день, Таня. Добрый день, Виктор. Как дела? Спасибо. Отлично. А у тебя тоже хорошо. Тоже хорошо. Bây giờ mình sẽ đọc một câu và bạn sẽ trả lời nhé. Добрый день, Таня. Добрый день, Виктор. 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 Đọc là Виктор. Đây này, có phiên âm đây này. Виктор. Виктор. Как дела?
Спасибо, отлично. А у тебя? Тоже хорошо. Chúng ta cùng xem đoạn đối thoại tiếp theo. Em đọc theo thầy nào. Добрый день, Антон. Антон. Добрый день, Юля. Добрый день, Юля. Как у вас дела, Антон? Как у вас дела, Антон? Дела. Как у вас дела, Антон? Как у вас дела? Дела, Антон. Антон. Спасибо, отлично. А у вас? Спасибо, отлично. А у вас? Очень хорошо, спасибо. Очень хорошо, спасибо. Чуда кундакна. Антон. Антон. Юля. Юля. Не кунзикна. Добрый день, Антон. Xin chào, Антон. Добрый день, Юля. Xin chào, Юля. Как у вас дела, Антон? Công việc của cậu thế nào, Антон? Спасибо, отлично. А у вас? Cảm ơn, mọi việc đều tốt. Thế còn cậu? Очень хорошо, спасибо. Rất tốt, cảm ơn. Đấy. À, bây giờ em sẽ tự đọc nào, từ trên xuống nào. Добрый день. Добрый день, Антон. Добрый день, Юля. Đấy. Как у вас дела? Антон. Спасибо, отлично. А у вас? Очень хорошо. Очень хорошо. Очень хорошо. Спасибо. À, thế bây giờ chúng ta học như thế này thì khi chúng ta gặp khách hàng chúng ta sẽ hỏi khách hàng đấy à, ví dụ khách hàng của chúng ta tên là cô gái tên là Julia chẳng hạn đấy à, cô gái tên là Julia thường đến phòng răng của chúng ta gặp cô chúng ta sẽ nói thế nào nào Добрый день, Юля. Как у вас дела, Юля? À, cô sẽ nói sao? Добрый день, спасибо, все отлично. Ой, ты nói sao? Ой, ты хорошо. À, đúng không nào? À, chúng ta sẽ nói, ồ, vậy thì tốt quá, đúng không nào? Ồ, thế thì ồ, chính khá rất show. À, đúng không? Đó là cái cách mà chúng ta gì? Áp dụng vào trong lời nói. Có sẵn như thế này rồi, cứ lôi ra mà nói thôi. Đấy, đúng không? À, đó. Thế cho nên là những cái câu chào hỏi này để làm gì? Để chúng ta nói cho nó quen mồm đi. Và chuyển hóa tất cả những câu này thành cái câu lời nói của chúng ta. Thế nhưng mà nhiều em học thế này xong rồi, xong đến khi gặp người Nga, vẫn im thít luôn, không nói câu nào luôn. Người ta hỏi. Đối với trên các nghĩa là tức là im chả nói câu gì cả đấy à, đúng không? Thế vậy thì tại sao? Bởi vì chưa đọc đủ số lần. Nếu mà các em đọc đủ cái số lần này, ngày các em đọc lên 20 lần, 2 ngày 40 lần, 3 ngày 60 lần thì bảo đảm các em nói vanh vách luôn đấy. À, đó nó chỉ có thế thôi, rất đơn giản. À, thế mà mọi người không chịu làm đâu, không chịu học đâu đấy. Đó, cho nên là gì? Em đấy, em tự xem đi và rút kinh nghiệm. Hôm qua đọc được bao nhiêu lần? Qua có 5 lần không? Được 5 lần không? 10 lần. 10 lần nhầm. Cứ lần nhầm, nhầm. Xong rồi em học thì hỏi mấy bạn là kinh nghiệm như thế, chúng ta cùng nhau đọc đoạn chia sẻ tiếp theo nào. Em đọc theo thầy. Меня зовут Лариса. Меня зовут Лариса. Я студентка. Я студентка. А как вас зовут? А как вас зовут? Меня зовут Антон. Меня зовут Антон. Я тоже студент. Я тоже студент. Как у вас дела, Антон? Как вас зовут, дела, Антон? На, lại đọc linh tinh rồi. Как у вас дела, Антон? À, đúng chưa? Đấy. Thế lấy cái câu nãy ở đâu ra đấy? Hả? Nhưng có thể. Hả? Nhìn vào đây mà đánh vần. Спасибо, отлично. Спасибо, отлично. А у вас? А у вас? Тоже хорошо. Торе хорошо. Тоже хорошо. Я говорю, торе. Торе. Торе хорошо. Em ở trong miền Nam hay nói là торе là sai đấy. Đấy. Em nghe rất là sai. Em phải nói là торе, ре, ре. Như nào đấy? Đó. À, так вот. Хорошо. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau dịch nào. Меня зовут Лариса. Я студентка. Tôi tên là Larissa, tôi là sinh viên. À, как вас зовут? Thế còn cậu tên là gì? Меня зовут Антон. Я тоже студент. Tớ tên là Антон, tớ cũng là sinh viên. Как у вас дела, Антон? À, công việc của cậu thế nào, Антон? Спасибо, отлично. Cảm ơn, mọi việc đều tốt. À, у вас? Thế còn cậu thì sao? Тоже хорошо, cũng tốt. Đấy, тоже хорошо. À, так вот. Bây giờ, chúng ta sẽ cùng nhau xem tiếp nào. À, bây giờ mình sẽ nghe xem bạn đọc như thế nào này. Nhìn và đánh vần chữ, đọc từng chữ đọc này. Chậm rãi và đọc thật đúng từng âm này. Đọc đi.
Меня зовут Лариса. Я студентка. А как вас зовут? Меня зовут Антон. Я тоже студент. Как у вас дела, Антон? Спасибо. Отлично. А у вас? Тоже хорошо. Tôi хорошо. Như vậy là nhặt một que diêm để sang một bên. Đấy. À, để mà chúng ta sắm đi bao diêm. Đọc lần thứ hai để hai que, đọc lần thứ ba để ba que. Như vậy em đọc vừa rồi em đọc thế là tốt. Mặc dù cái âm re này của em chưa tốt đâu. Đấy, âm re này em đọc là re là sai đấy. Đấy. Nhưng mà tất cả các âm khác đều tốt rồi. Đấy. À, có cái từ studien không đọc là studien mà là studien cả. Studien. Sợ cũng âm thanh nhé. À, хорошо. À, bây giờ mình sẽ đọc một câu và bạn sẽ đọc một câu. Mình là Larissa, bạn sẽ là Anton. Меня зовут Лариса. Я студентка. А как вас зовут? Меня зовут Антон. Я тоже студент. Как у вас дела, Антон? Спасибо. Спасибо. А не жена. Отлично. А у Отлично. Вас? А у вас? Тоже хорошо. Тоже хорошо, да? Đó là đoạn đối thoại thứ 7 của chúng ta. Chúng ta cùng xem đoạn đối thoại thứ 8. Em đọc nào. À, em đọc cho thầy nào. Доброе утро, Маша. Доброе утро, Маша. Доброе утро, Дима. Доброе утро, Дима. Маша, как у тебя дела? Маша, как у тебя дела? Спасибо, нормально. А у тебя? Спасибо. Нормально. А у тебя? Тоже нормально. Тоже. Тоже нормально. Тоже. Нормально. Em thử phát âm cái âm này giúp mình nhé. Em nói cái âm này là không nói, không nhìn chữ này, em nói là r. R. Rè. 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 Đúng rồi đấy. Em nói tô rè. Tô rè. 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 Không nói rè mà là nói rè, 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 rè. Em nói đi, à, con dê. Con dê. Con dê, con dê, giấy dê. Đấy, bây giờ chúng ta nói con rè. Con rè. Con rè. À, đấy, em mới nói thành âm rè đấy. Đấy, rè. Đặc thù của các bạn trong đó là các bạn nói âm rè thành âm rè rồi. Đấy, à, thế vậy đây chúng ta nói tô rè. Tô rè. Chứ không nói tô rè, như thế nào đấy. Tô rè. À, tô rè. Ừ. Ở đây không cần phải dịch nữa rồi, hiểu được rồi. À, bây giờ bạn sẽ đọc cho mình từ trên xuống này, tự đọc. Доброе утро, Маша. Доброе утро, Дима. Зима. Маша, как у тебя дела? Спасибо. Нормально. А у тебя? Тоже. Нормально. Тоже нормально. Хорошо. Bây giờ mình sẽ đọc một câu và đọc một câu nè. Доброе утро, Маша. Доброе утро, Дима. Маша, как у тебя дела? Спасибо. Нормально. А у тебя? А у тебя? Тоже нормально. Хорошо. À, vậy thì đến đây chúng ta đã cùng nhau kết thúc xong phần đối thoại của chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem phần bài đọc. Trong phần bài đọc này chúng ta ôn lại cấu trúc câu đơn giản nhất, gồm có đại từ et và một danh từ đấy. Et dom. Dom. Đây là một ngôi nhà. Et machine. Machine. Đây là một cái ô tô đấy. Et vrach. Et vrach. Đây là cô bác sĩ đấy. Et studentka. Studentka. À, đây là cô sinh viên. Et student. Student. À, đây student. Là cô sinh viên. Это повар. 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 Đó là một cô đầu bếp đấy. Повар. Это повар. Да, đúng không? Это повар. Bây giờ em tự đọc từ trên xuống cho đến chữ này nè. Это дом. Это дом. Это машина. Это врач. Это студент. Это студент. Это повар. Повар. Да? Это повар. Повар. Да?
Хорошо. Như vậy thì qua đây chúng ta thấy đó là cái cách mà người ta dùng gì nào? À, một câu của chúng ta đây chỉ có hai từ thôi. Đúng không? Đấy. À, Đúng đó rồi. là đây là ngôi Đây nhà. là Đây là cái ô tô. Đây là ông cô bác sĩ. Đấy. Đây là cậu sinh viên. À, cô sinh viên, đây là cậu sinh viên. Đây là đầu bếp. Bây giờ người ta muốn hỏi thì sao? Hỏi thì cũng dùng đúng cấu trúc ý như này luôn, chỉ có điều đằng sau nó là câu hỏi. Thế làm thế nào để nó khác nhau được? Nó sẽ khác nhau bằng trọng à, bằng cái ngữ điệu đấy. À thế thì chúng ta nói là gì nào? Ê tê đồm, chúng ta nhìn thấy ngữ điệu đi xuống. Ê tê ma sơn nè, nhá. Ê tê vrach, ê tê studienka, ê tê student, ê tê povar. Bây giờ chúng ta sẽ hỏi thì nó sẽ lên giọng. Ê tê đồm. Đúng. Da ete dom. Dom. À đúng rồi, đây là ngôi nhà. Đây có phải ngôi nhà không? Da ete dom. Da ete dom. À, thế bây giờ thầy sẽ hỏi em này. Ete machine này. Trả lời. Da. Da ete machine. Da. Ete vrach. Da ete vrach. Vrach. Ete studienka. Da ete studienka. Это студент. Да, это студент. Это повар. Да, это повар. Да, это повар. Да, да повар. Это повар. Да, да. А, thế bây giờ chúng ta còn có một kiểu hỏi thứ hai nữa. Chúng ta sẽ dùng gì nào? Что это? Câu hỏi. Что это? Không phải что, mà là sẽ đọc là что. Dạ, đấy. Что. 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 Что это? Đấy. À, thế thầy sẽ hỏi em trả lời nào. Что это? Đây là cái gì? Что это? Trả lời. Trả lời nào. Это дом. Это дом. Что это? Это машина. Это машина. Машина. Это машина, да? À, đó là câu hỏi cho đồ vật thì chúng ta dùng что. Thế còn câu hỏi người chúng ta sẽ dùng là кто. Кто. Кто? Đấy. Кто? Chúng ta hỏi nào. À, кто это? Trả лời. Это врач. Đấy. Кто это? Это студентка. Студентка. А кто это? Это студент. Это студент. А кто это? Это повар. Это повар. Đọc từ này nào. Повар. Повар. Nói đi. Повар. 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 Nói nhiều lần. Повар. Повар, повар, повар. Dạ đấy. À, đó muốn nói được một từ thì chúng ta phải nói rất nhiều lần. Nếu cái từ càng khó càng phải nói nhiều lần. Đấy. Повар, повар, повар. Dạ. Nhớ nhé. Đó. Xong rồi đến cái từ khó ấy, thì là ghi ra một tờ giấy nhỏ nhỏ. À, đó. Xong rồi sau thỉnh thoảng lôi nó ra nói vậy chứ. Повар, повар. Хорошо. À, так вот. Chúng ta cùng xem tiếp phần bài của chúng ta. Ở đây chúng ta sẽ ôn lại cấu trúc câu là ai tên là gì. Đấy. À, chúng ta sẽ nói là gì nào? Как вас зовут? Как вас зовут là anh, ông bà tên là gì? Anh chị tên là gì? Hoặc là nếu mà bạn bè thân thiết thì nó nói как тебя зовут? Как тебя зовут? Đúng không? Đấy, cậu tên là gì? À, thế thì ở đây chúng ta thấy là chúng ta sử dụng cái đại từ nhân xưng ở cách 4 để nói tên. Các đại từ đó như sau. Chúng ta đọc nào. Em đọc theo thầy nào. Меня. Меня. Тебя. Тебя. Его. Его. Ее. Ее. Нас. Нас. Вас. Вас. Их. Их. Đúng chưa nào? Đấy. À, thế bây giờ chúng ta xem có cấu trúc. Tôi tên là Anton. Em đọc. Меня зовут Антон. Меня зовут Антон. Да. Тебя зовут Маша. Тебя зовут Маша. Его зовут Вова. Его зовут Вова. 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 Đọc này. Вова. Вова. Ее зовут Наташа. Ее зовут Наташа. Нас зовут Дима и Маша. Нас зовут Дима и Маша. И Маша. Вас зовут Катя и Нина. Вас зовут Катя и Нина. Нина. Ага.
Их зовут Анна и Ваня. Их зовут Анна и... Иваня. Иваня, да? Ваня. Хорошо, да? А, так, ты тебя на. А, bây giờ mình sẽ nói này. Bây giờ mình sẽ nói я Антон. Thì em sẽ nói меня зовут Антон. Я, да? А, chúng ta thử nào. Я Антон. Меня зовут Антон. Ты Маша. Тебя зовут Маша. Он Вова. Его зовут Попа. Вова. Она Наташа. Ее зовут Наташа. Мы Дима и Маша. Нас зовут Дима и Маша. Вы Катя и Нина. Вас зовут Катя и Нина. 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 Они Анна и Ваня. Их зовут. Зовут Анна и Ваня. Их зовут Анна и Ваня. Да? Ваня. Их зовут Анна и Ваня. Так, хорошо? Ваня. Хорошо, да. Хорошо. À, так вот, à, thế như vậy vừa rồi chúng ta đã cùng ôn lại cái cách nói về tên đúng không nào? Vậy thì em lưu ý là mà tương đương với ngôi ya chúng ta phải nói mi nhỉ? Tương đương với ngôi tươi phải nói gì? Chi bẻ đấy. Tương đương với ngôi ôn phải nói là ivo, iyo, nas, vas, ik, thấy chưa? Đấy, đúng chưa? Nhớ nhé, nhớ như là vậy nhé. Khi mình hỏi người ta mình sẽ dùng ngôi từ bổ của mình đây. À, khi mà hỏi người lớn thì chúng ta dùng ngôi vui là vas. Các vas zavut. Đấy, các vas zavut. Người ta sẽ trả lời Minya zavut Anton, Minya zavut Masha. Nếu mà nhìn thấy cô gái chị trẻ vào thì ít tuổi hơn chúng ta có thể hỏi các chị bé zavut. Các chị bé zavut. À, người ta sẽ nói Minya zavut Masha. Đấy. Меня зовут Наташа. Ví dụ vậy, đúng không? Đấy. À, đúng không? Đấy, хорошо. Trong phần này chúng ta cùng ôn lại đó là các đại từ nhân xưng này. Người nhớ nhé, đây là các đại từ nhân xưng. Đấy, đấy. Ya, tươi, ôn, anna. Ở đây có các anno. Anno đó là đi với giống chung. Mươi, vươi và anh nhỉ. Đúng không? Đấy. Chúng ta cùng xem cách chào hỏi của chúng ta. Cách chào hỏi khách hàng thông thường. Đây là ôn nhé, đây là ôn bà. À, cách chào hỏi khách hàng thông thường chúng ta sẽ nói là Здравствуйте. Nói là Здравствуйте. À, đúng không? Khách hàng vào chúng ta phải nói Здравствуйте. Đấy. Nếu mà chúng ta muốn hỏi là muốn chào người thân, bạn bè thì chúng ta sẽ nói Здравствуй. Здравствуй. Đấy. Здравствуй. Đó là xin chào. Đấy. Hoặc là gì? Привет. Привет. Привет là chào. Chào cậu. Đúng rồi. Đấy. Хорошо. À, так, tiếp theo nào. Chúng ta sẽ chào vào các thời khắc trong ngày đấy. Доброе утро. Chào ban ngày nào. Добрый день. Добрый день. Chào buổi tối nào. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Đấy. À, đó. Bây giờ chào lại. Em chào lại trên xuống nào. Доброе утро. Добрый день. Bien. Bien. Добрый вечер. Добрый вечер. À, так вот, хорошо. À, đó. Thì đó là cái cách mà chúng ta dùng các thời khắc trong ngày, từ chỉ thời khắc trong ngày để chúng ta chào. À, tác vụ tiếp theo nào. Chúng ta sẽ có câu hỏi thăm này. À, sau khi chào xong chúng ta hỏi thăm khách hàng. Các giờ là? Как дела? Как дела? Как дела? Как дела? Да? Я отвечаю. Спасибо, прекрасно. Спасибо. Прекрасно, да? Спасибо, прекрасно, да? А, нам rất tuyệt vời, да? Спасибо, хорошо. Спасибо, хорошо. Нам rất tốt, да? Tiếp theo nào. Спасибо, нормально. Спасибо. Спасибо. Нормально. Cảm ơn. Rất cũng bình thường. Bình thường. Như là đấy. Спасибо. Ничего. Спасибо. Ничего. Ничего. Người Nga rất hay nói ничего. Đấy. Ничего. Ничего. Mình hỏi người ta как дела. Người ta ничего. Ничего. Thấy chưa đấy. Ничего. Đó là bình thường. Không có gì cả. Đấy. Ничего. Nếu mà công việc tồi tệ quá người ta bảo плохо. Плохо. Ai. Ai. Да. Ai плохо. Ai плохо. Đấy.
Ôi, Плохо. công việc tồi tệ lắm đó, tức là răng hỏng hết rồi đó, đau hết cả đêm qua rồi. Ai plo khởi như nào đấy. Đã Plохо. có... Bây giờ chúng ta cùng đọc lại nào. Как дела? Дела? Спасибо, прекрасно. Спасибо, Прекрасно. Спасибо, хорошо. Спасибо, хорошо. Хорошо. Спасибо, нормально. Спасибо, Нормально. нормально. Да. Спасибо, ничего. Спасибо, Ничего. ничего. Ай плохо. Ай, плохо. Chúng ta cùng xem câu chào tạm biệt. Chúng ta xem nào. Там бед. Đầu tiên cảm ơn nữa nè. Спасибо. Спасибо. Nhưng khi người ta cảm ơn thì chúng ta sẽ trả lời. Пожалуйста. Пожалуйста. Спасибо. Пожалуйста. Да. Пожалуйста. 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 Да. Chúng ta có tạm biệt nè. До свидания. До свидания. Tạm biệt. До свидания. Thế nào đấy? До встречи. До До встречи. До встречи. встречи, đó là hẹn gặp lại nhé. До Hẹn gặp lại đấy. встречи. Em đọc lại tất cả bốn chữ nào. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста. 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 До свидания. До свидания. До встречи. До встречи. Так вот, хорошо. À, đó. Bây giờ chúng ta sẽ xem tiếp cấu trúc câu hỏi tên. Lúc nãy chúng ta vừa xem rồi. Bây giờ chúng ta đọc lại thôi. Đấy. Cấu trúc câu hỏi tên thì dùng đại từ nhân xưng ở cách 4 đây đấy. Tương đương với các đại từ cách 1 đây. Mình hỏi và bạn trả lời. Как вас зовут? Меня зовут Антон. Как тебя зовут? Меня зовут Иван. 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 Как его зовут? Его зовут Сергей. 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 Как ее зовут? Ее зовут Анна. Как их зовут? Их зовут Антон и Анна. Их зовут Антон и Анна. И Đấy. Анна. Антон и Анна. Хорошо. Trong tất cả phần này chúng ta nhìn thấy là có cả phiên âm đây đấy. Để cho em nếu mà cần thiết thì chúng ta sẽ tự đọc nhé. Nghe không? Хорошо. Vừa rồi là chúng ta đã cùng nhau xem xong phần chào hỏi của chúng ta, ôn lại phần chào hỏi rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem tiếp phần bài của chúng ta. Trong phần bài này chúng ta sẽ có phần từ mới của phiên âm đây. Phiên âm cho bạn đọc đây. Mình sẽ còn phiên âm cho bạn đến bài này, bài sau. Từ bài thứ tư, thứ năm trở đi là chúng ta không cần nữa rồi. Đấy, đó chúng ta phải đọc được rồi đấy. Chúng ta đọc nào. Здравствуйте. Здравствуйте. Как ваша фамилия? Как ваша фамилия? Фамилия, вас, да? Моя фамилия. Моя фамилия. Họ tên tôi là gì đấy? Как ваше отчество? Как ваше отчество? Как ваше отчество, да? Tên đẹp theo cha của anh chị là gì? Мое отчество. Мое отчество. Tên đệm của tôi là Mayo Ochistva. Đấy. Chúng ta có từ Ochistva. Ochistva. Chúng ta đọc nhiều cho quen nhé. Từ này hơi khó đọc đấy. Ochistva. Em đọc được là rất tốt đấy. Ochistva. Как ваше имя? Как ваше имя? Ваше. Шо шо шо. Ваше. Ваше имя. Tên của anh chị là gì? Mayo имя. Mayo имя. Đấy. Mayo имя Hương Ly. Ví dụ tên của tôi là Hương Ly. Ví dụ vậy. Очень приятно. Очень приятно. Rất hân hạnh. Очень приятно. Em có đọc cái chữ phiên dịch này, phiên âm nào? Dạ có. Đó, hôm nào đọc nhanh đấy. Мне тоже. Мне тоже. Тоже, tôi cũng vậy đấy. Chúng ta có từ người bạn trai, друг. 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 Cô bạn gái, подруга. Подруга. Người đồng nghiệp, коллега. Коллега. Thầy giáo, преподаватель. Преподаватель. Bài tập упражнение. Упражнение. Упражнение, да? Упражнение. Chúng ta cùng đọc lại nào. Здравствуйте. Здравствуйте. Как ваша фамилия? Как ваша фамилия? Моя фамилия. Моя фамилия. Как ваше отчество? Как ваше отчество? Мое отчество. Мое отчество. Как ваше имя?
ваше имя. Ваше Ваше имя. имя. Мое имя. Мое имя. Так, Петена. Очень приятно. Очень приятно. Мне тоже. Мне тоже. Друг. Друг. Подруга. Подруга. Коллега. Коллега. Преподаватель. Преподаватель. Упражнение. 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 Да? А, đến đây thì chúng ta đã cùng nhau xem xong đó là toàn bộ về phần từ vựng thứ nhất của chúng ta. Có 14 đơn vị từ vựng. Chúng ta cùng xem phần từ vựng thứ hai. Trong phần từ vựng thứ hai của chúng ta sẽ có những từ như sau. Em đọc nào. Книга. Книга. Что это? Что это? Кто это? Кто это? Это мой друг. Это мой друг. Это моя подруга. Это моя подруга. Это мой коллега. Это мой коллега. Коллега. До свидания. До свидания. До завтра. До завтра. Пожалуйста. Пожалуйста. Извини. Извини. Извините. Извините. Ничего. Ничего. Можно. Можно. Вопрос. Вопрос. Chúng ta cùng đọc lại quyển sách книга. Книга. Cái gì đây? Что это? Что это? Ai đây? Кто это? Кто это? Đây là người bạn trai của tôi. Это мой друг. Это мой друг. Đây là cô bạn gái của tôi. Это моя подруга. Это моя подруга. Подруга. Đây là đồng nghiệp của tôi. Это мой коллега. Это мой коллега. Хорошо. Tạm biệt. До свидания. Hẹn ngày mai gặp lại. До завтра. До завтра. Xin mời. Пожалуйста. Пожалуйста. Xin lỗi. Извини. Извини. Извините. Извините. Ничего. Ничего. Можно. Можно. Вопрос. Вопрос. Хорошо. Vậy thì vừa rồi chúng ta đã cùng nhau xem xong phần 2 của từ vựng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem đoạn đối thoại thứ nhất. Chúng ta đọc nào. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Наташа. Меня зовут Наташа. А вас? А вас? А меня Иван. А меня Иван. Очень приятно. Очень приятно. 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 Мне тоже. Мне тоже. До свидания. До свидания. До завтра. До завтра. Без разницы, зигна. Здравствуйте, меня зовут Наташа, а вас? Сичао, той тенла Наташа, ты кон ай? А меня Иван, кон той тенла Иван. Очень приятно, rất hân hạnh. Мне тоже, tôi cũng vậy. Да? Так вот. Bây giờ em sẽ đọc từ trên xuống nào. Tự đọc nào. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Наташа. А вас? А меня Ива. Очень. Очень приятно. Очень приятно. Очень. Очень приятно. Приятно. Мне тоже. До свидания. До свидания. До свидания. Мне тоже. До свидания. Мне тоже. До свидания. Вот так вот. Хорошо. Без амидамакоу, бадамакоу на. Так. Здравствуйте, меня зовут Наташа, а вас? А меня зовут Иван. Так. Очень приятно. Мне тоже. Мне тоже. Мне тоже. Хорошо. Мне тоже. Да. До свидания. До свидания. До завтра. До завтра. До завтра. Да? До завтра. Хорошо. Đó là đoạn điện thoại thứ nhất của chúng ta.
Chúng ta cùng xem đoạn đối thoại thứ hai nào. Chúng ta ở đây sẽ có một cái tên rất dài. Em đọc theo thầy. Anton Ivanovich. Anton Ivanovich Makarov. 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 Anton Ivanovich Makarov. Makarov. Ivanovich Makarov. Makarov. Anton Ivanovich Makarov. Ivanovich Makarov. Và tên người phụ nữ này, Елена Борисовна. Елена Борисовна. Борисовна. Елена Борисовна. Борисовна. Và họ là Иванова. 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 Елена Борисовна Иванова. Елена Борисовна Иванова. Елена Борисовна. Борисовна. Елена Борисовна Иванова. Иванова. Chúng ta nhìn thấy đây là имя, đó là tên. Отчество là tên đệ. Фамилия là họ. Như nào đấy? Имя Антон. Антон. Отчество Иванович. Và Макаров là фамилия. À, đấy. Фамилия. Đúng chưa đấy? Так вот. Хорошо. À, chúng ta cùng xem lại nào. Елена Борисовна Иванова. Nói đi. Елена Борисовна Иванова. Елена Борисовна Иванова. Тут она очень приятно. Очень приятно. Мне тоже. Мне тоже. До свидания. До свидания. А, так вот. À, chúng ta xem tiếp nào. À, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đọc từ trên xuống. Em đọc theo thầy từ trên xuống. Добрый день. Добрый день. Меня зовут. Меня зовут. Антон Иванович Макаров. Антон Иванович Макаров. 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 А вас? А вас. Антон Иванович Макаров. Антон Иванович Макаров. А вас? А вас? А вас. Ну, trả lời nè. Меня зовут. Меня зовут. Елена Борисовна Иванова. Елена Борисовна. Борисовна. Иванова. Иванова. Иванова, да? Елена Борисовна Иванова. Хорошо. Елена Борисовна Иванова. Иванова. Ты тяна. Так, очень приятно. Очень. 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 Приятно. Приятно. Очень приятно. Очень приятно. Очень приятно. Очень приятно. Мне тоже. Мне тоже. Мне тоже. Мне тоже. Да? До свидания. До свидания. Свидания. Хорошо. Bây giờ, mình sẽ dịch cho bạn nghe này. Добрый день, меня зовут Антон Иванович Макаров, а вас? Xin chào, tôi tên là Антон Иванович Макаров, thế còn anh? À, thế còn chị thì sao? Đấy. Меня зовут Елена Борисовна Иванова. À, còn tôi tên là Елена Борисовна Иванова. Очень приятно, rất hân hạnh. Мне тоже, до свидания, tôi cũng vậy. À, cảm ơn, tạm biệt nhé, tạm biệt. Đúng rồi, đấy, đó, thế vậy thì... Ở đây chúng ta thấy cái vấn đề của chúng ta đó là phải đọc được cái tên dài. Thầy bình thường, họ, họ trả lời cái câu mà dài mà nhanh như vậy sao nghe kịp được thầy. Nghe có được không? Em thấy nhanh quá, nghe không kịp. À đấy, Anton Ivanovich, đây mình đọc chậm hơn này. Anton Ivanovich Makarov. À, à меня зовут Елена Борисовна Иванова. Елена Борисовна Иванова. Như nào đấy, đó. À, bây giờ em muốn nói được nhanh như thế thì em nói cái câu này là 100 lần đi. Lấy bao diêm ra. Đấy. Trong bao diêm có bao nhiêu que? Có 34 que. Nói được hết bao diêm thì dừng lại. Елена Борисовна Иванова. Một lần. Елена Борисовна Иванова. Hai lần. Елена Борисовна Иванова. Cứ nói như vậy đấy. Đó, bây giờ nói thật nhanh. Елена Борисовна Иванова.
Антон Иванович Макаров. Yeah, đấy. Cái nói như thế sao em còn nói nhanh luôn ấy. Đấy. Đó. Thế vậy thì em thử rèn luyện với hai cái tên này xem. Đồng ý nhá. Đấy. Thử rèn luyện với hai cái tên này để làm sao mà chúng ta có thể nói được nhanh nhé. Nhất trí chưa? À, tác bột thật số. Bây giờ thầy sẽ ghi hai cái tên này ra cho em này. Ghi ra đây. Có rất nhiều giấy để ở đây. Tác bột. Đó. Đó là Anton Ivanovich Makarov đấy. Anton Ivanovich Makarov. Và Yelena Borisovna Ivanova. Đó là chúng ta có được hai cái tên này. Chúng ta phải có được khoảng 10 cái tên. Được chưa? Để chúng ta rèn luyện nói đấy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang tiếp phần bài mới của chúng ta. Trong phần câu mới của chúng ta sẽ có thầy Alexander Nikolaevich và tên của thầy là họ của thầy là Petro. À, chúng ta viết nhé. Alexander. À, Nikolaevich. Nikolaevich. À, Petro. Petro. Petro, да? А, Александр Николаевич Петров. А, так вот. Và cô gái tên là Lena Pavlova. À, да? Lena Pavlova thì thực chất tên của cô nó sẽ là Yelena. À, Lena là tên gọi thân mật. Tên Yelena là tên ở trong hộ chiếu. Yelena, à, так. Yelena Петровна Павлова, да? Yelena Петровна, Yelena Сергеевна, Сергеевна Павлова. À, chúng ta đặt cho cô cái tên như vậy. Cái tên đệm của cô nó sẽ là Сергеевна. À, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau học bài này nào. Em đọc cho thầy. Здравствуйте. Здравствуйте. Là да? Здравствуйте. Я преподаватель. Я ваш преподаватель. Я ваш преподаватель. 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 Давачень, да? А, меня зовут Александр Николаевич. Зовут Александр Николаевич. Александр Николаевич. Николаевич. Очень приятно. А как ваша фамилия? Фамилия. Моя фамилия Петров. Моя фамилия. Фамилия Петров. Петров. А как вас зовут? А как вас зовут? А меня зовут Лена. А меня зовут Лена. Моя фамилия Павлова. Моя я про. Моя фамилия. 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 Павлова. Павлова. Очень приятно, Лена. Очень приятно, Лена. Приятно. Очень приятно, Лена. À, thế vậy thì đó là cái nội dung của cái bài học ngày hôm nay. À, chúng ta mới đọc xong phần này và em cần phải tự rèn luyện đọc lại nhé. Thầy sẽ sưu tập cho em 10 cái tên và lúc đó chúng ta sẽ cùng học đọc tên. À, thế và khi người Nga nghe, khi mà chúng ta nghe đọc 10 cái tên này nhuần nhuyễn thì người Nga nói một cái chúng ta hiểu được ngay. Đấy. À đó. Thế cảm ơn em, hẹn gặp em trong bài học tới. Спасибо. До свидания. Да. Пока. Пока. Các bạn đang xem video trên kênh Vui Học Tiếng Nga do Hoàng Video giảng dạy. Chương trình dạy online của môn tiếng Nga được thực hiện hàng ngày với nhiều bài học ở vài cấp độ khác nhau. Trân trọng xin mời các bạn bấm đăng ký theo dõi kênh để nhận bài thường xuyên. Bấm like và chia sẻ bài. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tới.